Nagpapadagos ang pigigibong hot pursuit operation kan mga miyembros kan Albay Police Provincial Office kasabay ang mga miyembros kan Philippine Army sa mga nakadulag na miyembro kan mga rebelding grupo na nambadil sa mga miyembro kan Daraga PNP na nakabase sa Daraga Police Assistance Center sa Barangay Baskaran, Banwaan, Candaraga. Sa nasabing insidente, tulos na nagadan ang duwang sospek na nakasakay sa motorsiklo na nakumpirmar na miyembro kan rebelding grupo. Mantang nakadulag ang duwang iba pa na sakay manin motorsiklo. Sa ginibong investigasyon kan Albay Police Provincial Office, ang duwang sospek na nagadan sa engkwentro, iyon parehong halangkaw na leader kan SRC-3, Platoon 3 kan BRPC. So yung andito po ang tropa natin dito, 5, no? So may babae pa nga dyan. So nakareact din yung iba doon kasi pagtakbo ng dalawa, pag-adjust banda ron, in-engage na tropa natin. So may mga mahahaba sila na dala at buti walang nasaktan sa mga tropa natin. Na-recover kan otoridad sa lugar kan insidente ang duwang pistola asin sarong long firearm na iyon pigtutubod na piggamit kan sospek sa balong pagbadil sa otoridad. Nagtutubod man ang opisyal na ang mga nagadan na sospek ang nasa likod kan pambabadilman sa duwang militar sa Barangay Kutmon, Kamalig, Albay kan nagtalikod na Pebrero. Based po sa wallet na nakita natin sa isa, no, may mapa at andyan yung mapa ng Daraga. Kaya nilagyan natin ng sipak ito ng presinto dahil itong area na to medyo hindi nababantayan. At the same time, ang intention natin is to decongest the traffic here. Papasok sa airport, no, laging nagkaka-traffic. Kung magigirumduman, mag-aalas 5 kasudma kan mangyaran insidente. Matapos na pigbalong badilon kan mga sospek ang mga tauhan kan Daraga PNP na nagamando kan traffic sa nasambit na barangay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.